Pengalaman yang kedua, waktu saya di Mekah. Engka tomatoa wewa situdangeng ko pesawat e, lettu'ni Mekah, wih, maka gala, utanai umuru'na, makkedai wettuero 80 lebih. Na maka gala mattau apa, magala massa'i, dega pendampinna tomatoa, tuli macakka pakkitanna. Sempat utanai makkaka, tabe ye, apa kita amalkan ini? Kada tidak jina, pasti ada amalanta. Aga naseng, saya tidak menelan air sebelum membacakan selawat. Iya ko minungi, de nemmai, ko de pura baca salawat. Jadi napattungkeki rowe, jadi asal minungi, natahangi jolo ko, nappa nabaca salawat, nappa nemma. Dan alhamdulillah juga menjadi amalan berkah. Nah, insya Allah, jadi ko itu Pak disengi, jadi mereka bagi-bagi, pissengi tau yang sarukkammangi, naamalkangi, saya tentunya juga dapat pahala. Ini berkah salawat. Jadi segalanya, bahkan engka salawat pamitan pada Rasulullah. Artinya salawat mappermisi ko Nabitta. Idi pabbalu-balu e, ko melo tukka baratta balu-balu ta tabaca jolo ero, melo ki jokka sale bolata baca ero, pokokna aga melo tapagau, bahkan idi paccaramai, insya Allah saya usahakan baca dulu itu, apa artinya? Pamitan dulu pada Rasulullah, permisi ki jolo ko Nabitta tapaccarama, makkutoro ko meka passempajang, makkutoro ko melo ka pajokke otowe. Saya usahakan itu, muncul mi. Dan insya Allah ini salawat luar biasa berkahnya. Apa itu? Assalamu alaika ya Rasulullah. Nabitta he, iya ko megai dalle narengngi Puangnge, passui sekke'na, paja tu pala sului. Apa tabe, lasa to itu ko mega waramparang de nasu sekke'e, tabe. Isemeseng sekke. Iya ko makkeda te lipa e de nasekke, berarti de nasukku, sape gia tu bangka gi. Ko makkeda tau lipa de nasekke, makko tu waramparang, iya waramparang ko de nasekke bahaya. Yanre itu de itu selamat lino lettu akhirat. Iya na de nasu sekke'na. Makanya itu de napaja ngerra gurutta, niga senna, koe monroe daerah Kulo e. Ya. Makkeda iya ko to manre bale, aja ji nedi mi manre manengi, arengngi coki bukunna, apa tu idi tu mi manre manengi, naddekki bukunna. Engka tu itu idi mattaja yawa, sekke'na kan ero. Sekke'na perruna balewe abbiangi lo yawa, engka iti tajeng itu yawa, bukunna aja muanrei, arengngi coki, apa magai, serru matamu tu kumanre. Iya, bettuanna jari ko engka waramparang nedi mi manre manengi, deni pasu-pasu sekke'na bahaya. Itu si ko engka waramparang tu dimasu sekke'na pacci tu, ite gare bujunge. Iya nengka bujung tu dimasu sekke'na, massuwaina, yallai waina, pada akhirnya akan pasti bersih. Iya nengka bujung tu ditimpai, timpai, timpai, insya Allah. Pacci tu, tapi iya nengka bujung, lari nengka timpai, macarepa tu waina. Wingerra wettukku anak-anak. Tania wettukku biccu. Apa biccu mupa magugu e? Ya, wettukku anak-anak. Apa lessengi cawe tapaja biccu e. Wettukku anak-anak, ka wettu ero, Pak. Saya lahir 1977. To makkeda tahun 85 lah, SD ka. Depa ga dinamu wettu ero. Jadi, okkoki salo e, lo dio. Iya ko to melo dio to mi buajo bujung, to. Ipallibi kessi e, pura ero, macarepa waena. Makkeda indo e, timpai na, timpai, jamu mangingi, timpai. Tuli timpai, timpai, wih, mapacci waena. Makkutu tu waramparangnge assala tuli timpai mai sekke'na, mapacci tu insya Allah. Ini barakka'na. Itu. Jadi kembali kepada persoalan, insya Allah. Ada yang paling hebat lagi. Apa kata Rasulullah? "Wa yarzuqahu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi itu turi baca astagfirullah, fa insya Allah, yarengngi dalle tenri sakna-sakna pole ri Puang Allah Ta'ala. Engkalinga re. Iya ko dalle tenri sakna-saknae najjanci ya Puangnge, pakanjaki tolinna. Iya ko dalle tenri sakna-sakna najjanci ya Puang Allah Ta'ala melo marekki anu itajengnge, insya Allah engka memang ni pole. Langi, itu kita matinro, Bu. Ya, de apa agama. Cakkadoki ada kita lo mitita. Monri pi monri paja ti tello e. Ya. Tabe. Iya ko dalle e, tanri sakna-saknae lagi najanciki Puangnge, sekali lagi, tanri sakna-saknae lagi najanciki Puangnge memmarekki anu itajengnge, insya Allah pasti narekki, toh? Makanya diga? Nah, lo gilingi. Iya ko itajengnge lagi diga pole, tanri sakna-sakna jamina tatajengngi. Maka insya Allah, iya ko dalle itajengngi meloki dalle Puang Allah Ta'ala, pa sedangkan tanri sakna-sakna najanciki Puangnge, perbanyak membaca astagfirullah. Itu. Nah, jadi ini berkah astagfirullah. Jadi engka nang ero, napagguru Nabitta langsung dari Nabi ini, ya, subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah. Iya ko pura battauwe, kanja'na engka memenni okko masigi e, nappa battauwe, iya ko purani ba massempajang sunna'ni jolo, rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh itu jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Biasa rampe di masigi laingnge, makkeda, iya nalita sempajang sunna sebelum subuh, makkabbiang loppoki tu. Iya. Aga tabbeyang, nacau lawangnge. Apa lino lolong isa, di semua seng, lino lolong isa. Iya, inaro nengka pakacai-ceka makkeda, "Ustaz, engka janda koromaka cantik." Ada aku engka upaya sekna itu. Makkeda aga adaku dua rakaat sebelum subuh. Makkeda maneng ka adaku, iya itu ciddimi yapo iye, lino lolong isa, engka manengi janda koro. Wala maneng. Artinya motivasi supaya lo itu massempajang subuh. Jadi sikanja'ne baca-baca ewe, amalang ewe, engka memenni okko masigi e, nabattauwe. Jadi ko purani bang, langsung ni tettong malai dua rakaat. Namanya rakaat al-fajar. Dua rakaat sebelum subuh. Nah, iya ko inaro nangi pura aga senna, ijama, to tudanna. 4 mi menne nala tanre 5 menne ko malengngo ibacana. Na 10 tu menne pallawangenna bangnge jeda waktunya antara azan dengan iqamah. 10 menne. Jadi tala di sempajang sunna 3 menne. Ko monro pitu. Tala di 5 menne, insya Allah ada kesempatan berdoa baru azan. Silakan coba. Subhanallah wa bihamdi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah. Tabacai ro, terus tabacai. Akkamadi jami tabaca. Napa makkedaki, iya moro nange, iya moro nange. Iya betul makkukue. Ai. Tigaga. Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, astagfirullah. Manyameng seddi, Bu, wettunna iya makkatenni goncinna masigi, koro biasa massepe wettukku temma pesantren, lisu na lo kampongnge, iya makkatenni goncinna masigi. Ko lettu'na, tette 4 ulao, mappangaji na jolo. Iya ko mappangaji ka, masserring na. Alaleku serring masigi e, kedua teppai masigi tepa. Makkeda mai tai mana lalei tami, adaku iya to mimi mala laleku appalanna, de warekko. Laleku serringi, upaccenni passerringi makku pa. Magai engka to werekkadanna gurutta wettukku mappesantreng makkeda, "Nak, aja mumitau pinrengi Puangnge. Apa itu Puangnge de nengka nakainrengeng okko atanna." Bettuanna iya ko Puangnge mupinrengi pasti nawajaki. Jaji itu rui upinrengi Puangnge. Masserrika paccingi bolana. Apa yang terjadi sini teman-teman bikin ki hadiri? Purai makkuaro, mappassalawa'na, majjinni tuna, purero banna. Iyo pura baka de pagama koe, iro jam digital, di pagaga. Toh, jadi iyo pura bang, suruh na massempajang sunna. Nappo baca ni ronangi. Iya ko de pernah lettu, de upo kama. Apa iya bang? Iya ko de pernah lettu. Ai, turi gina lo monri, bettuanna de pernah lettu je. Lettu pi mate, subhanallah bihamdi, subhana rabbil azim, astagfirullah. Nappa kakkama apa iya bang? Manyameng ko makkeda, tapi makkukkuewe, engka niaseng jam digital, ada tuh, tapi insya Allah 4 sampai 5 menit. Alhamdulillah, wita barakka'na iya amalangnge, amasena Puang Allah Ta'ala. Jadi astagfirullah cappa'na tuh. Apalagi Bu, yang rekam bisa nanti dilihat itu insya Allah. Nah, selanjutnya hadirin dari rahmat Allah. Sebelum, setelah istighfar apa lagi? Takkuragi laloi baca salawat minimal bekka 100 esso. Iya. Sampai makkeda Nabitta, "Man shalla alayya salatan," siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, sallallahu asyra. Disalawakiki di Puang Allah Ta'ala ke-10. Bahkan Puang Allah Ta'ala sendiri, onro hebatna itu yasengnge salawat, Puang Allah Ta'ala sendiri massalawat ko Nabitta. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala nennia malaikatna massalawa lilo Nabitta. Ite. Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa okko Nabitta. Nappa napparentang kekuatanna, "Ya ayyuhalladzina amanu," he sininna to mateppe'e, "sallu," assalawako, mappassalama lao ri Nabitta. Tekanja'na salawat. Iya. Bahkan sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Engka nengka barakka'na salawat e. Siapa aja bosi? Atau botting je? Ya, botting. Ya, purana tona tu botting, ya, purana. Magi nengka ero bosi mappammula subuh, lettu nele, siapa aja? Masih lemana bali boleh. Tu meji lo wanio e. Ma siapa aja bosi e? Engka na makkeda, "Hei, ali sura lalenna botting e." Ada koe, dia wabberiangi. Manengka sura laleng seddi pabbura. Akai gora semia limpar cupur sing. Aku aja nah. Kenapa na pole? Kata aja, insya Allah. Waktu itu saya ingat sekali, ambil air wudhu, saya berdiri sholat hajat dua rakaat. Massempajang sunnah hajat ka dua rakaat. Purero niakang, "Eh, Puang, mammagi-magi barakka'na salawat munjia, tapappajang jolo bosi." Ubacani salawat munjia 100, pas sampai 100, alhamdulillah. Kegeni iyaro, maripa tu nabaca Pu Imang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna bi aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Iya, magai? Lampe. Mawatamme, maja patrimiki ponco, napa mega wassele na marajing. Itu lain. Ini saya engka yaseng Kiai Juzuli, saya baca bukunya itu, barakka'na salawat ewe, iyaro Kiai Juzuli, loi makkappala wae. Maladde bombangnge. Terri manenni senna kappala'e. Pokokna dena nengka nakkeda te dena labu kappala'e. Tapi di atasnya ada seorang ulama namanya Kiai Juzuli. Dia amalkan itu. Allahumma shalli salawat munjia. Sampai 100. Iyaro kappala'e tappa paja goyang paja to angingnge barakka'na salawat munjia. Dan ternyata sining tomatoa malebbi kengke hadere, iya ko maladde angingnge, tacoba-cobani. Amalkan ini, angoloattakki, nappa tabaca iyaro salawat munjia, insya Allah. Namutu maladde angingnge, de nakkasolang okko bolata, insya Allah. Iya. Makanja ladde tu, ina tu kanja'na ko napa lappo imang. Iya ko de tissengi di melo doangi, accueni. To. Apalagi ko matoani kan makuttuni ji makkapala, de ji tu makuttu cattama. Iko tu matoana ji nasenna, de na ji ni yulle, de na ga yulle mapala, makanya ko tu, de tu magala makkapala, laoni masigi mabbere jama. Iya na doppu imang, accuini, yakkaballi me makkui, pamettu ati makkeda amin. Amin. Idi borane wedding masuk suarata amin, amin. Boleh. Itu, makanja itu ko to maccio, ko imangi malolongi imangi to maccio, makanja ladde itu. Apa itu tolloi masigi e? Naisseng panritae makkeda, iya tolloi masigi e, maddupa-dupang, engka to macca millo doang, engka to dega nappu. Mateppa millo masigi e, dega bacana. Pura tongenni aruntu pai. Sitinro kalo masigi e. Makkutana maniha naseng, nassemmu gaji runiakku na iya. Kak magi wa naseng, diji ga bacaku iya na, digaga. Mateppa matulu masigi. Tapi ko iya naseng iya, iya riolo na, iya tettengiwi gurutta naseng Kahar Musakkar. Patittinna Kahar, ajudanna. Kada ka, aga pole pakkutanata naseng iya na tuli nappasengi gurutta Kahar, aja lalo musalai sempajatta, jadi ino nasi mateppe ka, jadi tuli loka masigi, tapi diga bacaku, paling ko wassikola. I makkada ka aga na pale mita baca, takkutana nakkada, "Nassemuga ji ro niakku, nak, paturi makkada manaseng." Idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. Iyaro niakna alena, idi mani Puang, idi mani Puang, Allah. Popodangngi ro tomatoa adakku, iye, nassani iyatu tabacani. Iya. Iyanatu tabaca, kakko tuli makkedani idi mani Puang, inaro naseng niakna. Akang itu sempajang assalamattu ni, ko de tapalai. Makanja'mi ko ipakeangngi lapaleng, makkeda usalli fardaz zuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Aga kanja'na, tacoba-coba gare. Yang selama ini tidak mau pakai niat usalli, lapasnya, sekarang pakai. Kutapala itu? Tapahangi bettuanna nappa tabaca. Mancaji paccillaleng itu untuk maringerang ri Puang. Silakan coba, Pak. Dan itu dibolehkan siapa? Imam Syafi'i. Tania idi mi buah itu gaga itu. Iya. Pura nano ni pong pandita ini ti au pong makkeda itu pandita tak tabe de na terriangi pandita itu ko salai. Mitau ko tama ranaka, lebbi pa tau na pandita siga tu tu mati idi. Ih, namo pandita itu nangaku ini. La ilaha illallah. Jadi itulah pas usalli, usalli fardhu wakkatta massempajang loro. Arba'a rakaati, patang rakang. Maccio go tu lega, makmumang. Maccio ka Puang. Karena niga tu lillahi ta'ala. Allah. Mattuju tiro, makanja pabbaja laleng nasa guru itu lapas niat. Coba-coba mai. Nappa ni tabe. Iya ko to massempajang, iya na kaminang malomo waseng iya lolongi sengi kehusyukan, asal tullini missengi aleta massempajang, itu sudah khusyuk. Tapahamo ga? Depa? Kaina baca ni to, lapalagi. Iya ko yulle bissa bettuangenna itu, mattuju tu paringerrangi, makkeda massempajang Puang, massempajang loro ka, patang rakang, maccioma Puang. Iya missenni ale massempajang, itu sudah bagian khusyuk. Nasa gurutta pole siap. Makkotoro ko to roko. Iya patatokko pole roko e, iya ko tisseng aleta roko massempajang, nappaki tokkong. Detto na marejjing, apa engka tau tu de namainga. Pura mani massempajang nasala, massempajang apa le? Peko yasa nasa, mana kala tu kapasa e nangi aga massinga. Macam ni lo dera e. Pura mani mabbere sala nappa nisseng alena makkeda massempajang apa le? Ini namanya. Tapi coba gare, tungka garakang, irisseng aleta, sujud ka Puang, roko ka Puang, ittidalang ka Puang, mattahiyya ka Puang. Insya Allah itu sudah bagian khusyuk sebenarnya. Tacoba-coba ni pamulai matu. Ko meloki lolongi sai khusyuk sempajang. Namo mani kira-kira sini tu moto malebbi kengke hadiri. Engka to massempajang de to akkeda salai. Ko tuli makanja mi paringeratta. Mo mi merubai po makkeda. Duha, Allahu Akbar. Jadi betul. Jadi tapala usalli sunat duha aja nah. Duha, Allah. Hih, magampang itu. Pada mau orang ke makkutana kede aga ji niatna diujunnu nakui. Magampang mi, nawaitul ghusla li raf'il hadasil, abis rogi ni, wakkatta diujunnu e, patarakka hadis loppoku, na karena Puang Allah Taala, tu diona. Naseddiga muncul ustaz, kangkah. Makkeda aga laku, diujunnu, diunu. Lui iya tu muncul pakanjala'na situ ka pakkoni ro. Diujunnu. Aja mo ada ku taladde iya, Pak, nangkalinga me matuatta. Kalele kurasi. Gitu. Cukup betul sebenarnya memang niat pada hakikatnya kerjanya hati. Kita juga paham. Ipaham tu idi makkeda itu ya sengi niat jama-jamanna ati, makanja mi kipallessu nasaba iyaro kipallessu nasaba niat bettuang, insya Allah mattuju seddi pemikirangnge. Tapi engka to tau ita, Allahu Akbar. Itu akan salah. Itu di makanja mi sedding. Patterru ni itu. Ya apa dikasih mega gala-galana jadi patenang-tenang. Allah. Engka mi wita pada ko mate laui. Alena to na imang. Pura mo gaji ro manre. Oh, ih, aga jitu. Nika manessa, iyaro, bar. Maddoangi tauwe, aga ba manessa? Allahumma. Allahumma, aga jitu. Allahumma. Ini bisa makkeda aga paddoangetta. Ini satu gambaran buat kita semua. Jadi kembali kepada persoalan, Iyatu yampengngi nala sara panritae, makkeda makanja ko tu pura massempajang, engka wirid, pura wirid namatu to melo doa sibawa Pu Imang. Magai, yobbi lagi imangnge lo bale mabbaca doa nanraja, apalagi kokkoni masigi de tasuro melo doang. Accoeni, luar biasa barakka'na itu. Kita ini dari pondok pesantren. Saya yakin bahwa keberkahan kami yang kami dapat itu luar biasa dari pesantren. Magai, gurutta panrita mappassempajang, alena melo doa liwa rio temon dilolongi barakka'na. Dan kami bisa berdiri di sini karena itu barakka'na paddoangenna mana gurutta to maccokko monrinna. Jadi saya minta maaf. Jadi kembali kepada masalah salawat tadi, akkasiagani masalawat. Sesuai. Kalau hari Jumat, tabe. Kalau hari Jumat usahakan sampai 1000. Karena Nabi mengatakan, afdalnya itu zikir yang paling afdal di hari Jumat, insya Allah, adalah salawat. Artinya naringi wettuero, bukan berarti mengatakan bahwa la ilaha illallah tidak ini. Iya, betul, malebbi ladde to wettuero salawat iko esso Jumat. Lebih dari yang lain. Makanya tapamegai ro salawatta. Malang ke pura beruntuk ro, seorang ulama memberikan penjelasan tentang salawat, kehebatan salawat tanpa konsentrasi pun Allah terima berkahnya. Namanya keto massalawat to. Engka napagau tuli massalawat to. Insya Allah tetap terima Puang Allah Ta'ala. Barakka'na salawat. Jadi, iya mui matu pole lisu bu ah, iko lisu ni matu bolata, natanaiki lakketta kamoga tello tu. Akkeda memang ni, Allahumma salli wa sallim alaihi. Aga je itu desa kamu tello. Ih, malasa salawat nuai. Puli maulu. Iya. Makanja tu, Bu, tabe. To mannasu, to massalawa, majjama bale massalawa, apalagi ko meki mappake-pake. Saya coba, alhamdulillah. Masuk tangan kanan, bismillah. Masuk tangan kiri, Allahumma salli ala Muhammad. Makkutoro ko to massulara. Kaki kanan bismillah, kaki kiri salawat. Na dena gaccewi di gana talolonga tidi makkunre, Pak, mega ladde pakeatta. Mabbajaju engka tu lalenna wajajui. Iko imana ribacangi salawat, weh, luar biasa tena coba-coba, Bu. Silakan coba. Aja kamae, maulu ni taro maulukangi. Dipaga salawatna. Iyami nassalawa ko massempajang, rogi ki tu lo, maulu ina tiasang. Maulu nataro maulukang. Na dipaga salawatna manessa, kasiaki massalawat. Nappani to massalawat, tabe, kumiki mite barakka'na amalangnge, akkattaiwi tudang-tudangengngi nappa tabaca. Aja jappingi, engka to ita nappingi, engka to je lucu ita, lari bilang-bilang maccurita mi. Kendoki maccarama nangi ustaz, aku daerah anu, lari-lari to bilang-bilangna. Alaku sikkiri are gi. Maccuritai, lari to bilang-bilangna. Itu. Nah, oleh karena di sini begitu. Nappa di barakka'na salawat itu, insya Allah, nampiki Puang Allah Ta'ala. Terutama apa? Ampe kedota. Anakta, insya Allah. Bacakan salawat itu anakta, Bu. Ini amalan, saya ketemu salah seorang, apa, salah satu orang tua di Wajo. Waktu itu pura mabbere hikmah maulid. Saya mau bergeser ke Malili waktu itu. Mena madde, mena jokka naulika. Wih, pemiyolona. Kaga ye naseng, urasakani naseng ya barakka'na salawat ina. Kai pekoi, makkeda iya nasenna enneng anakku semua sukses. Berhasil naseng. Aka pekko carana naseng, iyaro anakku ennengnge iya mana timpui. Urane bapakna. Iya naseng beneku maderri de nulle malai sara. Jadi iya malai sara. Jadi ko timpu anakku, ubacangi jolo salawat nappa timpureng. Pattungka salawat naseng patimpue, sampai naseng anakku malopponi melo timpu, maka tunggu dulu nak, jangan kita yang, saya pi suapki. Kenapa bapak? Karena insya Allah saya mau berkahnya salawat. Jadi macca anakku timpu sas, nia mau kasi timpu nasa, meka mite barakka'na, la wita manenni anakku nangi maloppo-loppo, wita maneng wassele'na, barakka'na, salawat opattungkeri pattimpuku, alhamdulillah. Itu barakka'na salawat, Ibu. Satu. Pengalaman yang kedua, waktu saya di Mekah. Engka tomatoa wewa situdangeng ko pesawa'e, lettu'ni Mekah, wih, maka gala, utanai umuru'na, makkedai wettuero 80 lebih. Na maka gala mattau apa, magala massa'i, dega pendampinna tomatoa, tuli macakka pakkitanna. Sempa utanai makkaka, Tabe ye, apa kita amalkan ini? Kada tidak jina, pasti ada amalanta. Aga naseng, saya tidak menelan air sebelum membacakan selawat. Iya ko minungi, de nemmai, ko de napura baca salawat. Jadi napattungkaki rowe, jadi asal minungi, natahangi jolo ko, nappa nabaca salawat, nappa nemma. Dan alhamdulillah juga menjadi amalan buat kami. Nah, insya Allah, jadi ko itu Pak disengi, jadi mereka bagi-bagi, pissengi tau yang sarekkuammengi, naamalkangi, saya tentunya juga dapat pahala. Ini berkah salawat. Jadi segalanya, bahkan engka salawat pamitan pada Rasulullah. Artinya salawat mappermisi ko Nabitta. Idi pabbalu-balu e, ko melo tukka baratta balu-balu ta tabaca jolo ero, melo ki jokka sale bolata baca ero, pokokna aga melo tapagau, bahkan idi paccaramai, insya Allah saya usahakan baca dulu itu, apa artinya? Pamitan dulu pada Rasulullah, permisi ki jolo ko Nabitta tappa ceramah, makkutoro ko meka passempajang, makkutoro ko melo ka pajokke otowe. Saya usahakan itu, monco mi. Dan insya Allah ini salawat luar biasa berkahnya. Apa itu? Assalamu alaika ya Rasulullah. Iya, boleh. Assalamu alaika. Apa lagi ya? Assalamu alaika ya Rasulullah. Mappermisiki naseng okko Nabitta. Tungke-tungke engka melo ipagau. Ya. Engka tambahanna cedde, jallupai. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Tadi. Nah, ini ya, saya ulang kembali. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Iya tellu kata-kata ciddimu tujuanna. Lokko manemmui Nabitta, assalamu alaika, Nabitta mato nakenna, ya sayyidi, Nabitta mato nakenna, Rasulullah, alena memang nakenna. Nah, insya Allah. Usahakan itu. Ya. Idi kalloloe, ko engka memang bene nasappani makkeda kegi je monro totoku iye we. Iya ta memang su bolata, tapauni, taniakan makkeda depa tapasiruntuka iya makanja menuru idi Puang. Bacani, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Pasiruntuka Nabi, Puang Allah, Puang iyaro totoku iya makanja menuru idi, insya Allah. Nah, jadi mudah-mudahan tapalai. Yang terakhir sini teman-teman bikin kiai tadi, yakni lafal la ilaha illallah. Agero takkuragai laloi bacai ko tolliwu to memang tinro, namo mani cicemmo. Mo cicemmi. Magai niga missengi tinrota, paccappurengi tolisu ri pammasena Puang. Iya ko tulle mo bacai la ilaha illallah, na dena nengka to maccurita to matinro, bennengngi matterruki mate, mannessai sessurugaki. Nabitta makkeda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau naccappuri werekkada la ilaha illallah, maserro isa suruga itu naseng Nabitta. Insyaallah. Jadi, di la ilaha, biasakan juga ini. Jadi, tellu sikkiri mancaji rampe-rampe ki ustiwi. Yang pertama adalah astagfirullah 100 kali, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad 100 kali, la ilaha illallah 100 kali. Insya Allah, talolongeng itu barakka'na mauli'e. Bahkan anak-anakta suruh amalkan itu. Dari sejak dini suruh amalkan itu, insya Allah akan Anda kita lihat barakka'na tellu sikkiri'e, lino lebbi-lebbi ni matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Bahkan sampai Nabi mengatakan, "Siapa yang ingin mendapatkan syafaatku nanti di akhirat, perbanyak membaca selawat." Demikian, minta maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.